Persiapan alat, handscoon sama masker. Mengidentifikasi klien. Selamat pagi Ibu, perkenalkan nama 9 Ayun yang bertugas pada siang hari ini. Baik Bu, apakah benar atas nama Ibu Tiara? Baik Ibu, di sini kita akan melakukan latihan batu efektif dan pernapasan diafragma. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, jika begitu sebelum saya melakukan tindakan, saya izin mencuci tangan terlebih dahulu. Kemudian saya akan menjaga privasi Ibu. Apakah Ibu bersedia? Setelah itu mencuci tangan. Memakai handscoon. Setelah itu, anjurkan pasien untuk melakukan relaksasi pernapasan. Tarik nafas, hembuskan. Kemudian, mengajarkan pasien untuk latihan gerakan tangan, membuka dan mengepal jari tangan dilakukan dalam waktu 30 detik. Kemudian, menganjurkan pasien untuk mengangkat tangan dan meluruskannya di atas kepala dan telapak tangan menghadap ke atas. Lakukan 5-10 kali. Kemudian lakukan juga ke sebelahnya lagi dengan gerakan yang sama. Kemudian menganjurkan pasien untuk mengangkat tangan ke samping. Kemudian lakukan ke sebelah dengan gerakan yang sama. Kemudian setelah itu menganjurkan pasien memutar tangan. Lakukan juga ke sebelah dengan gerakan yang sama. Setelah itu, menganjurkan pasien untuk menggerakkan jari kaki.
Setelah itu, menganjurkan pasien untuk mengangkat kaki ke atas dan menurunkan ke bawah. Kemudian lakukan ke sebelah dengan gerakan yang sama. Setelah itu, menganjurkan pasien untuk melakukan gerakan memutar pada kaki. Kemudian, lakukan juga di sebelah dengan gerakan yang sama. Pada 6-10 jam post SC, menganjurkan pasien untuk miring ke kanan dan ke kiri sambil tangannya berpegangan pada penyangga tempat tidur jika ada. Kemudian lakukan ke sebelah dengan gerakan yang sama. Kemudian menganjurkan pasien untuk melakukan miring ke salah satu bagian lutut dan keadaan fleksi. Kemudian tahan selama 1 menit dan lakukan hal yang sama pada sisi lainnya. Pada 24 jam post SC, menganjurkan pasien untuk posisi semi forward secara perlahan. Posisi ini dilakukan 1-2 jam. Kemudian observasi keadaan nadi dan pernapasan pasien. Jika pasien mengeluh pusing, maka turunkan kembali tempat tidur secara perlahan. Jika tidak ada keluhan, maka ubah posisi pasien sampai posisi forward. Pada hari kedua post SC, lakukan latihan duduk mandiri. Jika tidak pusing, perlahan kaki diturunkan ke arah lantai. Jika pasien merasa kuat dan tidak pusing, maka dibolehkan berdiri secara mandiri atau di papan dengan kedua tangan pegangan pada bidan atau keluarga. Bimbing pasien untuk berjalan secara perlahan mengintari tempat tidur. Jika sudah selesai, kembalikan posisi pasien seperti semula. Kemudian melakukan evaluasi. Baik Ibu, karena di sini kita sudah melakukan batu efektif dan pernafasan diafragma, maka di sini nanti boleh Ibu bukan setelah operasi, kemudian mencuci tangan kembali.